Binisita niya ang US-based Kapampangan content creator ay Chris Punsalan King Holy Angel University o HAU, Kampong Angeles City, anyang Biyernes, June 7. Kasabening kayang tour king universidad, pintalane ang muring Chris ang Center for Kapampangan Studies, nung ka rin abalo na nung makanano deng pepreserba ang kultura ang pong kasalesayan dareng Kapampangan. Bage maulaga para kareng kalupa ng aliwa ang keragulan ang pong akasanayan. Uling meragulya po Amerika isolated from his roots ing penandamana. Patse pakisabihan din Kapampangan din kayang pengari English siya kadong makibat. Pero malibatin niyang may kumpisan ng sesen ing kayang apo o grandma ay Anisha Santos Manipon ay isip ng mas may kakoneksyon niya kaya at king pamilyara nung magsalita king ama nung Kapampangan. Ano pang Chris sa niyang mumuna ay meging masaugli ing pamanigaral na king amano. Bistaman masakit, si bukna na pamurin kanu ang gaking misane ya iti at matulid neng makapagsalitang Kapampangan. Inyaking pamagbisita na king lugar, metong kareng pesalamata ng Chris, Irobi Tantingko at direktor na ning HAU-CKS. Pauli na iti ning karelang misyon abalaw sa pamanuro king amanong siswan para kareng tutuking enerasyon. Agpang naman kang Tantingko, kareng kayang Facebook post, metulaya kang Chris. Uli na ring pepakit ng interes king Kapampangan culture at history. Kaya benening content creator din kayang pengari at kapatad, king pamagbisita na king eskwela. Alum na naman ning HAU, inginda ng Chris, sa anak na naman pong grandma. January 27 ngayon banwa niyang mianguya biya i-grandma. Samantala, binisita yari ni Chris kareng mapilang lugar keng Tarlac at Pampanga, kareng milabasang Domingo, bang akatalamitam ring kayang talasuporta. May kipagbanding niya mo naman kareng senior citizens keng San Nicolas, Dapdap, Banban at king Santa Cruz, Porac. Partine kano iti ning kayang advokasya, amamiasawop ang pong dinan lang maya pa oras. Ring mga tuwa, kalupa na ning dedikasyon abinyena king kayang grandma. Ibalik naman king Pampanga Chris king Agosto para king metong a meet and greet agpangkang Tantingko.